Madzulo abwino ndi nthawi ya nkhani mwa tsatanetsatane ndipo kupatsirani ndine Eric Nsikiti. Kwa poyamba nayi mitu yake. Bungwe la Malawi Human Rights Commission layikira kumbuyo chipepeso chimene chidaperekedwa kwa amayi ndi atsikana aku Ansundwe amene anali mkulu ona zofalitsa nkhani ku nduna ofalitsa nkhani a Gideon Muntali waperekera umboni umene ukusambira m'manja nduna yakale yofalitsa nkhani a Henle Musa. Ndipo boma latulutsa ndondomeko ya ndalama zimene anthu adziperekera pamene akudutsa pa zipata zapansewu. Ndi izi ndi nkhani zina zambiri tatenti tikhale limodzi. Munkhani yathu yoyamba madzulo ano, bungwe la Malawi Human Rights Commission layikira kumbuyo chipepeso chimene chidaperekedwa kwa amayi ndi atsikana aku Ansundwe ngakhale mlanduwu siudathe. Bungweli lati chipepesochi adachipereka malingana ndi zimene bwalo la malamulo lidalamula. Dr. Simana walemba ripoti limene wawerenga ndi Audrey Kapalamula. Bungwe la Malawi Human Rights Commission linayitanitsa msonkhano wa Nkhani lachinayi pofuna kuyankhapo zomwe nyuzipepala ya Malawi News idalemba ponena kuti zomwe azimayi aku Ansundwe amanena zokhudza kuwagwiririra sizinali zoona, nkhani yomwe idatuluka loweruka sabata yatha. Poyankhapo chifukwa chimene nkhani ya chipuputa misozi ili mkatikati pamene nkhani sidathe, mmodzi mwa makomishonala a bungweli asunduzwayo Madise anati nkhani ya chipuputa misozi ikuchitika malingana ndi chigamulo cha bwalo la milandu. Amadise ati ripoti la ku polisi lomwe nyuzipepala ya Malawi News idagwiritsa ntchito polemba nkhani yake idangolunjika pa nkhani za mlandu, pamene ripoti la bungweli lidawunikiranso nkhani ya ufulu osiyanasiyana. Wapampando wa bungweli akufotokoza zambiri chifukwa chimene adayitanira msonkhanowu. Monga mukudziwa kuti pa 14 August 2021 Malawi News kamba nkhani yokhuza kugwiriridwa kwa azimayi ndi atsikana kwa mbwatalika ndi kwa mpingo, referring to police report imene inatulutsidwa imene ikuchita security. So ifeyo popeza ngati Malawi Human Rights Commission ndi amene tina panga ma investigations, tinachita kafukufuku komanso tulutsa report limene likugwiritsidwa ntchito ngakhale ku court, limene linagwiritsidwa ntchito ngakhale ku court. Tinachiona cha nzeru kuti tibwere tiyankhepo pa nkhani komanso chifukwa choti takhala tikulandira mafoni komanso atolankhani ambiri kutifunsa kuti tiyankhepo pa nkhani. Tinaona cha nzeru kuti tiyanise msonkhanowu tinenenso mbali yathu ndi kunena maganizo athu pa nkhani zomwe zikukambidwazi. Amayi ndi asungwana okwana 18 akuti adawagwiririra pa nthawi yomwe kudali zionetsero zotsutsana ndi boma mchaka cha 2019 kwa Msundwe komanso kwa Mbwatalika boma la. Ameneyo ndi Audrey Kapalamula kuwerenga ripoti limene walemba ndi Dr. Simana. Amene anali mkulu ona zofalitsa nkhani ku nduna ofalitsa nkhani Gideon Muntali waperekera umboni umene ukusambira m'manja nduna yakale yofalitsa nkhani a Henle Musa pa mlandu wakuba katundu wa boma amene awiriwa makamaka umene awiriwa akuyankha. Muntali ndi Musa akuaganizira kuti anachita upo wakuba makompyuta 10 komanso magenerator 3 amene bungwe la Malawi Communications Regulatory Authority MACRA lidapereka. Muntali anauza bwalo la milandu kuti iwo anapereka makompyuta okwana asanu ndi anayi komanso generator imodzi kwa Musa pa 19 June 2019. Mtolankhani wathu Taonga Sabola anayi ku bwalo la milandu ndipo akufotokoza. Muntali omwe anagwirapo ntchito ngati mkulu wofalitsa nkhani ku nduna ofalitsa nkhani pakati pa zaka za 2015 kufikira November 2019 auza bwalo la milandu kuti generator imodzi adayipereka ku ofesi ya zofalitsa nkhani ku Mzuzu ndipo imodzi ina adayipereka ku ofesi ya zofalitsa nkhani ku chigawo chakumwera ku Blantyre. Iyo ati imodzi mwa makompyuta amene anaperekedwa ndi MACRA imagwiritsidwa ntchito ndi iwo kutsatira kubedwa kwa makompyuta awo mu mzinda wa Lilongwe. Crispin Ndala ndi woyimira pa mlandu a Muntali ndipo akufotokoza amene zidalili m'bwalo la milandu. Mwachidule kwambiri mosafuna kupanga preempt zinthu. Mboni yathu mnaimva ikufotokozera mkoti unena kuti katundu amene anali ndiwo anthawi imene anali director of information atatenga katundu amene kuchokera ku MACRA. Analifotokozera kuti at one point komanso
motengera kuti anduna anthu imeneyo a Henry Musa anawafotokozera kuti akawapatsire katundu ameneyo. So mboni yathu mwachidule kwambiri yafotokozera bwalo kuti katundu ameneyo inatenga ndi kukapereka kwa Henry Musa. Oweruza milandu a Chief Resident Magistrate Patrick Chirwa ayamba kayayimitsa mlanduwu kufika pa 7 ndi pa 8 mwezi wa Mawa pamene amunthali adzafunsidwe mafunso. Amunthali anamangidwa pa 11 Septemba chaka chatha pamene amusa adamangidwa patangopita masiku awiri. Awiriwa adasungidwa kaye ku ndende ya Maula bwalo la milandu lisadapase belo. Tidakali ku bwalo la milandu la Senior Resident Magistrate mu mzinda wa Lilongwe layimitsa kaye kumva mlandu umene mkulu wakale wa Mera a Collins Magalasi akuaganizira kuti adagwiritsa ntchito udindo wawo molakwika pamene adagwiritsa ntchito ndalama zabungweri polipira malo ogona nthumwi za kumsonkhano waukulu wa chipani cha Democratic Progressive DPP mchaka cha 2018. Oweruza milandu a Florence Nsekandiana wati adzapitiriza kumva mlandu pa 28 Septemba kutsatira pempho la oyimira Magalasi pa mlandu a Andy Kaonga omwe akulemba mayeso. Ndipo a Steven Kayuni ndi mkulu oyimira boma pa milandu ndipo akufotokoza zambiri za milandu kwa mtolankhani wathu Taonga Sabola. Lero oyimirira ozengedwa mlandu anatumiza lawyer wina kuti adzapemphe kuti mlandu uyimikaye chifukwa kuti panopo iwo ndoti ndosinidwa akulemba mayeso koma kuti tsiku lina limene angapezeke ku court ndi a court alamula kuti tilowe ku court pa 28 September. Zatikhudza chifukwa kuti mboni zimene akukhalapo lero zinabwera folo zimene ako kuperekera mboni ziwiri zinaperekera kale zimene akukhalapo folo ndiye koma ndi mmene apemphera ku court a court alamula kuti bwe pa 28 tingodikira pa 28 po kuti mwina tingaendeko msanga kuti mlandu umene uti pa mlandu meyo ndi mlandu wokuti ndofunikira kwambiri. Kupitirira ndi nkhani zathu, boma latulutsa ndondomeko ya ndalama zimene anthu adziperekera pamene akudutsa pa zipata zapansewu pa Chingeni ku Balaka komanso Kalinyeka kudedza mitengo imene anthu ena ati ndi yokwera kwambiri. Mwachitsanzo oyendetsa galimoto zing'ono adzilipira 1700 pa nthawi iliyonse imene adutsa pa zipatazi. Oyendetsa minibasi adzilipira 3400 pamene galimoto yayikulu ya mtundu wa truck ya abunomo idzilipira 20,000 kwacha ikadutsa pamalopo. Feston Malekezo akufotokoza. Galimoto imene imanyamula anthu 117 kapena 31 komanso galimoto imene ndi yayikulu ndi 2 kapena 5 tons ndiye kuti izilipira 5,100 kwacha pomwe yadusa pamalowa, ndipo galimoto imene ndi yayikulu pakati pa 5 ndi 10 tons izilipira 7,000 kwacha pomwe galimoto imwe ndi yayikulu kuposera 10 tons izilipira 8,000 kwacha pa nthawi iliyonse imene yadusa pa chipatachi. Malinga ndi kalata ya pa 24 June 2021 kuchokera kwa Felix Musu omwe ndi nduna ya zachuma koma yatuluka pa 6 August chaka chino, anthu amene amagwiritsa ntchito nsewu komanso awo okhala mozungulira zipatazi azichoseredwa. Kwa amene azigwiritsa ntchito zipatazi kawirikawiri azichoseredwa ndi 75 kwacha pa 100 kwacha iliyonse pokhapokha ngati adusa pa malowa kukwana ka 11. Ndipo uyu amene amakhala mozungulira malowa pa makilomita osadusa 10 azichoseredwa ndi 20% pokhapokha ngati anakanena kwa akuluakulu kuti amakhala mozungulira malowa. Mneneri ku bungwe la Rose Fund Administration na Masauko Ngwalu asimikiza za mitengoyi ndipo ati iyamba kugwira ntchito kuyambira pa 1 September chaka chino. Koma poyankhulapo mmodzi mwa anthu amene ali ndi galimoto zing'ono mdziko muno ayeze kumafuwewo ati mitengoyi ndi yokwera kwambiri polingalira kwa anthu amene amapanga bizinesi. Iwo anati mwachitsanzo kwa munthu amene amapereka 10,000 kwa bwana wake ndiye kuti theka la ndalamayi izithera kulipira pa nsewu zimene zichititse kuti mitengo imene anthu amalipira akakwera galimotozi ikwere. Naye mlembi wa bungwe la Minibus Owners Association na Coxley Kamange ati ngakhale zipatazi ndi zabwino potengera kuti ndalama zake zathandizira kukonzanso nsewu, mitengoyi ndi yochuluka. Iwo akuganizira kuti mwina ikanakhala 500 kwacha galimoto zing'ono zikanakhala zomveka potengera kuti maiko ena galimoto zing'ono sizilipira ndalama iliyonse zikadusa pa chipatachi. Pali chiyembekezo kuti zipatazi zikakhazikitsidwa bwino lomwe boma lizatolera ndalama pafupifupi 5 kapena 10 billion kwacha pa chaka. Reserve Bank of Malawi yati yakwanitsa kugula golide olemera makilogramu 15 kuchokera kwa anthu mdziko muno pa miyezi 4 yapitayi.
golideyu akamukonza bwino ndi wa ndalama zokwana 1.6 biliyoni kwacha. banki iyi yavomereza kuti ikumagula golideyu kwa anthu amene ali ndi license pa mtengo wa pakati pa 38,000 ndi 46,000 pa kilogalamu. Matthews Kasanda wali pa ripoti ili. Malingana ndi banki yayikulu mdziko muno, golideyi akukumbidwa ku Lilongwe, ku Kasungu, Nkhotakota, Nkhatabe, kudowa, kubalaka, kuneno, kumachinga komanso kuntchewu. Mkulu wa banki ya Reserve Wilson Banda wanena izi lachinayi mu mzinda wa Lilongwe, pomwe akuluakulu a banki anakaonekera pamaso pa komiti ya nyumba ya malamulo yoona zachilengedwe ndi kusintha kwa nyengo. Iwo anafotokoza kuti pakadali pano banki ikugula golideyi kwa anthu omwe ali ndi malaisensi komanso omwe alibe. Koma iwo anatsindika kuti banki ikugwira limodzi ntchito ndi unduna woona za migodi ndi cholinga choti aliyense yemwe akukumba golide mdziko muno akhale ndi chiphaso chovomerezeka. Arafutseka ndi mneneri wa banki ya Reserve. Inde anthu amene ali m'midzi alibe malaisensi ndizozo ndizoona ndi chifukwa choti analibe malaisensi kale lonseri amakhala akukumba godi namagulidwa ndi anthu akunja. Ndife titaona kuti chuma chathu cha kumalawi kuno tikuluza kwambiri, tinabwera kudzarowa pa space imene kuti tiyambe kugula ground. Ndipo wachiwiri kwa wapampando wa komiti yoona za chilengedwe a George Million wapempha unduna woona za migodi kuti aliyense yemwe akukumba golide ali ndi chiphaso. Titawamvesera Reserve Bank amanena kuti anapanga kafukufuku maiko ngati Zimbabwe, Tanzania, ndipo anapeza kuti sikofunika kugwiritsa ntchito force kuwaumiriza ma illegal miners. Fakatero amapanga zinthu mozemba kuti bomaso silingadziwe, koma njira yabwino ndiyofuna kuti aonesese kuti ma illegal miners amenewa pamene nthawi ikupita aliyense akhale licensed. Mlembi wamkulu mu ndunawo a Joseph Mkandawire anati ngati dziko lino lingayike chidwi chake pa ntchito za migodi zitha kuthandizira kuti dziko lino lizipeza ndalama zochuluka. Bungwe la Civil Society Agricultural Network CSANET lapempha boma komanso mabungwe okhudzidwa kuti aunikenso ndondomeko zimene zingathandize kuthetsa kunyenchera komanso kukweza ntchito za ulimi mdziko muno. Izi zadza kutsatira ripoti lowunika za mfundo zimene zimathandizira kuti dziko lino likhale ndi chakudya chokwanira limene bungweli limapereka mu mzinda wa Lilongwe. Blessings Mpinganjira ali ndi nkhani yonse. Polankhula pa mwambo mkulu wa CSANET Pamela Kuwali wati nkoyenera kuti boma komanso mabungwe okhudzidwa aunikenso ndondomeko zothandiza kuthetsa kunyenchera pakati pa ana komanso kuonetsetsa kuti dziko lino lili ndi chakudya chokwanira. Iwo ati izi zithandizira boma kudziwa ngati ndondomekozi zikugwira ntchito yake yoyenera. Tonse pamodzi tabwera kunena kuti tiyang'ane ndondomeko zimene zilipo mdziko lathu lino zimene zikuyenera kuthandizira kuti amalawi akhale ndi chakudya chokwanira komanso chopereka thanzi. Ndiye mukuona mwathu taona kuti ndondomeko tinazo zambiri ndithu nditchulapo ziwiri monga ngati ndondomeko yathu ya National Agriculture Policy yomwe ndiyodziwika bwino. Cholinga chimodzi cha ndondomeko imeneyi ndichionesesa kuti pakhale chakudya chokwanira kwa Malawi wina aliyense komanso chakudyacho chikhale chopereka thanzi. Mmodzi mwa akuluakulu ku nduna za ulimi Dr. Jerome Nkhoma ati boma ndilozipereka poonetsetsa kuti ndondomekozi zikugwira ntchito yake. Iwo ati pakali pano akuunikanso ndondomekozi ngati zikuthandiza kukweza ulimi. Kumanawo kuti thandiza ife kuti timve maganizo ochokera ku anthu osiyanasiyana amene asonkhano pa malo ano kapena pa msonkhano uno. Nditigwiritsa ntchito maganizo amenewo kukonzanso ndondomeko zimene timayendetsera nkhani ya zaulimi komanso nkhani ya madyedwe abwino. Ndondomeko ithandiza boma komanso mabungwe kukweza ntchito ya zaulimi komanso kuthetsa kunyenchera pakati pa ana mdziko muno. Nkhanizi zikufikani kuchokera kuno ku Times TV, TTV, tibweranso ndi nkhani zina zambiri, takhalani pomwepo. Kumanga zinthu zokhalitsa, kumanga kwaphweka. Ngati mukufuna katundu komanso zipangizo zomangira nyumba, musachedwe, bwerani ku shopu yathu ya Cash Build kulimbe. Kumeneku mukapeza zinthu zosiyanasiyana komanso zolimba pa mtengo wa zii. Kumeneku kuli manual selling boards, garage doors, aluminium ndi steel window frames mwazina. Bwerani mudzazionere nokha.
ife a cash build timanyamula kukasiya katundu imwe mwatigula kumadera ozungulira blantyre mwaulere, komanso timapereka upangiri pa zinthu zomwe mukufuna. Mukafuna zambiri mutipeze pa www.cashbuild.co.za kapena bwerani pa nyumba ya City Plaza tisanafike pa Yanagis. Shop yathu ili pafupi ndi Electra Sales mu Masauko Chipembere Highway kulimbe. Tiyimbireni lero. Cash Build, kugula zinthu zolimba pa mtengo wa zii. Takulandirani. Akuluakulu ku nduna wa zaumoyo ati dziko lino litha kukwaniritsa kupereka katemera wa COVID-19 kwa anthu okwana 11 million monga mmene bungwe la zaumoyo pa dziko lonse lapansi likufunira pofika mchaka cha 2023. Poyamba dziko la Malawi linati lidzakwaniritsa mlingowu pofika chaka cha mmawa. Koma kodi izi sizodandaulitsa kwa Malawi? Tiyeni timve zambiri mu ripoti ili la Feston Malekezo. Pa msonkhano umene unachitikira pa makina a intaneti umene unakonzedwa ndi bungwe la MISA Malawi, Dotolo Mike Chisema kuchokera ku nduna wa zaumoyo anati potengera ndi mmene katemera akubwerera mdziko muno ndiye kuti dziko la Malawi lidzakwaniritsa kufikira mlingo wa 60% mafika mchaka cha 2023 kapena kupitirira apo. Dr. Chisema atuza kuti ngati Malawi angapitirire kusatira ndondomeko zozitetezera ku nthenda ya COVID-19 mwina mliriwu utha kukhala utatha pofika nthawiyo. Kenaka Dr. Chisema analangiza Malawi amene sanabayise katemera wa COVID-19 kuti atero popeza kuti izi zichititsa kuti dziko la Malawi likhale likuitanisabe katemera ochuluka. Kenaka iwo anati katemera amene akugawidwa mdziko muno alibe mavuto ochuluka potengera ndi mmene anthu ambiri akhala okambira, ponjezera kunena kuti anthu okwana 149 okha ndamene adandaulako kuti akumanako ndi mavuto atabayisa katemerayo chiyambireni mwezi wa March chaka chino. Mneneri ku nduna wa zaumoyo Adrian Chikumbe ati Amalawi asadandaule popeza kuti katemera akhala akubwerabe ochuluka. Zikupereka mantha komanso mwina ndifumire kuchulapo kuti katemera ayutu pajasi kuti adabwera kudzalowa m'malo mwa njira zina zicha. Katemera asanabwere timakamba beza njira zina zicha kusamba m'manja, kuvala maski komanso kumatalikirana. Tikadakhala kuti tikuphatikizirapo zonsezi ndi katemera ndiye kuti ngakhale katemera ipena pake mwina akudzabwera okwanira mochedwerako pomafika 2023 koma njira zinazi sitimakhwefule tikhoza ndithu kulimbana ndi mliri bwinobwino. Pakadali pano unduna wa zaumoyo watsindika kuti sakuyenera kuphatikiza katemera. Amayi amene ndoyembekezera komanso awo amene akuyamwisa nawonso akuyenera kubayisa katemerayo ngati mmene akuchitira munthu wina aliyense. Dziko la Malawi likuyembekezereka kulandira katemera okwana 115,200 lachisanu lino wa AstraZeneca amene aonjezere kukatemera wina amene ali kale mdziko muno. Mmene limafika lachitatu sabata ino anthu okwana 303,470 anali kuti abayisa katemera wa COVID-19. Ogwira ntchito ku khonsolo ya Mzuzu alembera kalata mfumu ya mzindawu Kondwani Brian Nyasulu kuti apereke chisamani chawo ku khonsolo ya Mzuzu osati kwa mlembi wa gululi Hudson Mnyenyembe. Anyasulu adalembera kalata Mnyenyembe kuti apepese komanso kupereka chindapusa cha ndalama zokwana 10 million kwacha kamba konena mawu onyazitsa mzindawu. Samkalimira ali ndi zambiri. Mukalata yomwe ayilemba pa 17 August ndipo wasayinira ndi Mnyenyembe komanso mtsogoleri wa ogwira ntchito ku khonsolo ya Mzuzu a Taipen Kamanga, iwowa akuti sayankha chisamani chochokera kwa mfumu ya mu mzinda wa Mzuzu ponena kuti chisamanichi chinapita kuwolakwika chifukwa chimenera chipite kwa akuluakulu a khonsolo ya Mzuzu. Poyankhula ndi Times, Akamanga atsimikiza kunena kuti mamembala a unioni sakukhudzidwa ndi chisamani ponena kuti mlembi wamkulu wa unioni ankayankhula zokhudza ameya ngati mlembi wa gulu osati mwayi wokha. Tinalephera kuyankhula ndi mfumu ya mzinda wa Mzuzu koma noposedwa pa mfumuyi idanena kuti yalembera Mnyenyembe kamba kunena kuti iwowa zomwe adayankhula pa masamba a intaneti ankayankhula mwayi wokha.
mneneri wa khonsolo ya Mzuzu a McDonald Gondwe anati sakudziwa za kalatayi, komano anatsimikiza kunena kuti khonsolo ya Mzuzu idzayankha samaniyo ikawapeza. Mukuyankhula kwawo pa tsamba la intaneti, amnyenyembe akuti adanena anyasulu kunena kuti akumanga nyumba mu mzinda wa Mzuzu, ndalama zomwe akuti ndi zaboma. Ubale wapakati pa mfumu ya mu mzinda wa Mzuzu komanso anthu ogwira ntchito khonsolo ya Mzuzu wakhala usali bwino, makamaka kamba kuti anyasulu analemba kalata kulembera unduna wa zaboma ang'ono kupempha kunena kuti mkulu wa mu mzindawu amuchotse kamba kuti sakugwira bwino ntchito yake. Mamembala akugwira ntchito ku khonsolo ya Mzuzu anatseka ofisi ya mfumu ya mu mzindawu kawiri konse kamba kosonyeza kukhumudwa. Mu nkhani zina, bungwe la Center for Human Rights Education Advice and Assistance CREA lalangiza apolisi kuti azigwira ntchito yawo mwaukadaulo. Langizoli alipereka pamene bungweli limapereka mphoto kwa apolisi wina Anes Chimenya kamba kuyendetsa bwino nkhani ya mwana wina amene adamugwiririra mboma la Blantyre. Thomas Kachere wakhala kuitsata bwino nkhani ndipo akulongosola zambiri mu ripoti ili. Oyang'anira ntchito za bungwe la CREA asipiwa malihera anena izi lachinayi pamene bungweli limapereka mphoto kwa Anes Chimenya omwe amayendetsa nkhani yogwirira mwana yomwe oganiziridwa kumapeto ake wagamulidwa kuti akakhale ku ndende kwa zaka 21. Amalihera ati bungwe lawo linaganiza zopereka mphoto kwa apolisiyu ngati njira imodzi yomulimbikitsa pa ntchito yake pozindikira kuti nkhani zambiri zokhudza kugwirira mapeto ake samaoneka. Ngati bungwe limene likuthandiza kuti tithese nkhanza zokhuzana mwina ndi magesi a ogwiririra makamaka azimayi komanso ana, tinachiona kuti ndi chinthu chapamwamba kuti timpese mphoto imene azimayi amene chifukwa timaona magesi ambiri kuchokera mwina pa one stop center ma thousands komano kuyambira kuipanga full case imene kuyambirira tsiku limene anamangidwa bwana Madaliso Mofo amene ndi katekisisti wa ku Machinjiri kuzafika tsiku limene analandira chilango, taona kuti azimayi amene wagwira ntchito yotamanika kwa basi. Nthawi zambiri magesi ngati amenewo inu mwaona mwina atamangisa apolisi ena ndi nkhani zokhuzana mwina kutenga katangale magesi amenewo, koma izi sizinali choncho. Iye anachilimika ndi kugwira ntchito. Komanso pakaonanso mbali inampeza kunena kuti mwina mzimayi anagwira ntchito chifukwa chonena kuti munthu amene amalimbana naye mukesi amene amayimirira Madaliso Mofo anali lawyer padera, so iye ngati police prosecutor wina ngati defense counsel kuyima ndikupereka ndikuwina kesi ndikuwina zaka zimene zokwana 21 si chinthu chamasewera. Polandira mphotoyo Achimenya athokoza bungwe la CREA ndipo alonjeza kuti apitiriza kugwira bwino ntchito yawo kuti chilungamo chipite patsogolo. Ine mawu anga ndongothokoza kwambiri, ndi chinthu chomwe sinimayembekezera kuti ndingazachipeze pa moyo wanga momwe ndi makhalira olo momwe ndimagwirira ntchito. Sinimayembekeza kuti bungwe lina lake ngati la CREA lingathe kundipatsa ine mphatso ngati imene. Madalitso Mofolo yemwe anali katekisisti kwa Chikapa mu mzinda wa Blantyre anamangidwa ndipo pa 2 August 2021 anapezeka olakwa pa mulandu ogwirira mwana wa zaka 13 yemwe anabwera kuchali chiko kudzachita practice nyimbo za kwaya. Iye wagamulidwa kuti akakhale ku ndende kwa zaka 21. Nkhani zathu pakadali pano ndi zomwezi, koma tisanasiyane nayinso mitu yake. Bungwe la Malawi Human Rights Commission layikira kumbuyo chipepeso chimene chidaperekedwa kwa amayi ndi atsikana aku Ansundwe amene anali mkulu woona zofalitsa nkhani ku nduna zofalitsa nkhani a Gideon Munthali waperekera umboni umene ukusambira m'manja nduna yakale yofalitsa nkhani a Henne Musa, ndipo boma latulutsa ndondomeko ya ndalama zimene anthu adzipereka pamene akudutsa pa zipata zapansewu. Ndipo patsirani nkhani izi ndine Eric Nsikiti, kwakumbukirani kuti mutha kupeza nkhani izi ndi zina zambiri pa makina ya intaneti pa www.times.mw, pa Facebook pa tsamba la Times 360 Malawi, komanso pa Twitter @Times360 Malawi. Madzulo opambana.